I klaszczemy, moi drodzy, klaszczemy i machamy. Publiczność, machamy. Odchodzimy! Witam, nazywam się Tomasz Lewandowski, jestem dyrektorem Domu Kultury, Pyrzyckiego Domu Kultury i dyrektorem festiwalu 37. Festiwal Pyrzyckie Spotkania z Folklorem. To 37 raz organizujemy ten festiwal, czyli to jest ogromny bagaż. Ważne jest to, że w tym roku
dłuższego czasu ten festiwal był największy, najbardziej rozbudowany. Poprzez nowy torowód, poprzez nowe zespoły, poprzez gwiazdy, które były u nas, poprzez te wszystkie wydarzenia, jak warsztaty, całość nie, Jest bardzo dobra, zdyscyplinowana grupa. Tak, bardzo zdyscyplinowana grupa. Ślicznie wyglądają. W ogóle mam syna w podobnym wieku, około 4 lat. Fajnie się na nich patrzy. To jest tak naprawdę, ten zespół wywołuje najczęściej uśmiechy, takiego, nie wiem, takiego wzruszenia. Świetnie wyglądają, pięknie śpiewają, no i fantastycznie się ruszają na scenie. Wśród instruktorów, czyli nauczycieli. Tak? i pokazuje, że ten festiwal zaprasza naprawdę fantastyczne zespoły. I ten koncert w kościele pokazał, że tak naprawdę wszystko było na